Sa matauina i le Aso Sa ina ua maea le lakapi faamanuiaina foi le tatou Toa Samoa, sa ou agai mai i le taulaga i Apia. E tei lava le loto ma tei le vaaiga i le matauina o sologa taavale i alo ma fanau. Ua pei le tatou taulaga o Apia o se taulaga e le i ai ni pulega lelei, ona ua matauina ua faasoloatoa luga o le aualatele. Sa ou fesili ai i le Sui Komesina, o ai ea na amataina nei paaga tama o tuuga taavale? Ia atonu o se sports e taua, ae ua matau atu ua leai se tuaoi o le faatupuina o faalavelave. Ma sa ou matauina sa i ai ni faalavelave tau taavale, ma sa i ai foi ni alii sa ave i le maota gasegase ina ua tulai mai se faalavelave tau taavale. Ma ua faaopoopo ai galuega a malu o le Malo, o le Ofisa o Tinei Mu faapea falemai ma le mamalu o le aufaigaluega ona o nei amioga. Sa matauina foi le filogia ai o fanau iti, tupulaga talavou ma tagata ua taumatuaina i le soifua i nei faafitauli. O le fesili, o le a tatou faataitaiga lelei o lo o faatino mo tatou fanau o lo o faamoemoe i ai le lumanai o le atunuu? Ia, e tofu lava le tagata ma lana tali. Ua mou atu aso o le pati taoto a feepo i so o se paaga tama e tausinio ma avefua ai a tatou fanau. Ae a le tapuai leoleoa a matua ma nuu ma nofo tatalo ia manuia le paaga tama ma le sailigamalo. Ma ua matua manaomia ai le tatou galulue faatasi. Ma ua faatalatalanoa foi ma le Sui Komesina pe le ua alagatatau ona taofi nei faaaliga taavale pe afai ua avea ma se avanoa e tulai mai ai ni faalavelave matuia. Ua matau atu foi o lo o tagofia ai foi le aisa i nisi o vaega e pei ona tulai mai. E pei o nisi ia vaega lau Afioga i le Fofoga Fetalai e taua ai lava. O le a lava se faamaite fou e faatulai mai, e tatau ona fesili, o le a lana vaaiga taulai? O a ni faamanuiaga e maua mai ai, a o a foi ni aafiaga i tupulaga talavou aemaise ai o le malupuipuia ma le saogalemu o le atunuu.